Hi, so pilakkon mesokchim YouTube channel-o nangkom anga Rache Marak and you're watching Rach Marak here. So guys, da·alni gameplay-ko na·simang bon·e niangbone, maina da·alni gameplay de tip top ong·anggen. Mongsongbate ML lover-rang aro an·chingni Free Fire lover-rangba niangbo, maina gameplay de namen interesting ong·anggen. Na·simang namen enjoy ka·gen, anga kaketko aganenga. Da·ode anga rank tang·ona mo aro tang·doa dakengachim ro. Unigimin da·o jongsa rank push ka·mitingo anga ia gameplay-ko record ka·jok. Da·ode nibone. Ia Thor-ko, jekon agana an·ching ia Franco-ko anga ni maidake goa. Da·ode iko nibo. Iano anga aramse amjok mo, biko kill man·jok. Da·ode oe, anga saksande man·chakja, angni teammate-ba namna nanga, maina ML-ode mo, ML-ode team namosa na·ade name kal·na man·gen. Na·a hajar ga·sugipa player ong·bo, team namja ong·ode na·ade name kal·na man·jawa. Unigimin team de namen important ga·akaia ro. So, na·a solo de sakgimikko dakna man·jawa. Da·ode ia gameplay-kode na·simangna aganatna. Da nibone, inoba man·genkon anga kill. Inoba man·genkon anga kill. Ia nibo, inoba kill man·taijok, Dyrroth-ko man·taijok. Da·ode ia match de mo, jekon anga Epic-oni Grandmaster-ona tang·onpila ro, uno mitingo anga da·o push ka·taia, uno mitingo ia game-ko kal·a. Da·ode anga ia match-ko kal·a ga·suenga ro, an·chingni ian Odette minggipa ia angni da·o jakkalgipa, ia hero-kode Odette minga, da·ode iani anga Epic skin donga. Da·ode Epic skin dongani gimin alamala kal·e roachim ro, ja·manode bapre, kal·na ga·suode nimna ja·mana kal·jokba. Bapa ram ram ga·sue kill man·a manga, nibone, nibone. Ia nibone, ia. Nibo. Ia inode man·jakon. Inode man·rikjakon. Nibo namnam kal·ade ga·suangjok ia. Da·ode anga ikode kal·mitingode angade ikode record ka·ja. Maina angade push ka·enga jokona, push ka·mitingode record ka·rongja. Je game-ba ong·bo anga push ka·mitingode record ka·rongja ro. Maina anga jekon angade upload ka·na miksongeba anga record ka·ja mo. Push ka·akode maiko upload ka·gen nimna. Indiba ML-ode ia ge·sa feature nama ro, bisongara replay system dongani gimin unikon na·simangna mesokatengjok. Da·ode unigimin ino haida kill-rangko mesokjanaba donga, indiba bon·kamon na·simang kill-ko nikgen, baita kill man·rika anga. Ia nibone, ia da·o Thor katba dakgnokna angchi. Ia Franco inggipa. Ia nibo. Da·o na·simang aganaba donga. Rach de camping ka·e kal·aia nimna. Kal·na nanggen, anga noob-rasa jokona. Kal·na name changkujaba, ML-kora. Alamala technique-chan da·ode dakna nanggnok ong·ade. Chalukna nanggnok mo. Bilakade bilakkujaenga an·tangde jakmade. Da·o ia nibo, iano bisongko ia dakatjok. Da·o katbachina, ultimate jakkalatainok. Ia nibo, ultimate jakkalatjok, bon·jok. Ia nibo, bon·angaijok aramse. Double kill man·aijok. Ultimate tip top ne, Odette-ni ultimate tip top. Indiba ini ge·sa problem de mai. Saoba nang·ko doka ong·ode bon·jok. Ia nibo da·o ian switch off ong·angaijok ultimate de. Na·a agre lengsakna man·ja ro, indiba ultimate de bilaka. Unigimin angaba match-ni ua build-ko de oksa namkalen tarijokming. Da·osa angade build-rangni giminba ma·sie kalengjok. Mijarangode, maikon build, maikon maidake taria, mamingkon idea ha·ija, kal·ade kal·engana, ML de, indiba mamingkon ha·ijana, indiba da·ode ma·sie kalengjok. Ia nibo inoba an·chingko goatna. Goatna maiba dakatna ine agan man·naba dongane, maina Free Fire aro nang·ni gipin Battle Royale-rangko, Apex Legend-rangko kal·rongani gimin angade uan goa goa ine agan man·aia ro. Unigimin kema ka·aibone, maina angade on the spot-sa agane jokona. Ande gipin manderang gita nike script serongja. Unigiminsa angni katta aganirangkoba baskode rongtale aganna man·ja ro. Maiba gipinko chanchienga, indiba agan man·ade gipinko agan man·enga ro. Agan set man·enga ro. Unigimin ne, ma·sichakaiboha. Hai, da·o nina. Da·o ia na·simang ino notice ka·bone, ia nibo Zord jakkalgipa. Bichide nang·ni legend skin-sa donga. Aro biade ga·sue kal·na man·genkon ine chanchiemung, indiba bikon changni changgoaba nibora. Da nibone, ia nibone. Ia, yes, iangjok, salara. Oh, man·angjok. Iako man·a man·jasa, oh, iako man·rika, double kill. Ia, saba da·nang. Bapre. Ia match-kode anga kaketko aganna mo, an·tang rasong dakade ong·ja indiba an·tangni suk ong·e nikjok ong·ade. Oe, ini ja·mano kal·gipa match-rangode ong·sianga, indiba ia match mamangde angade ekdom suk ong·e kal·na man·jok. Da inoba nigrikbone, inoba anga badi goa. Oh, ino ia, oh, sorry, sorry, sorry. Inode anga kill man·rikjakon. Ini ianode anga kill man·rikja. Hai, hai, hai. Acha, bang·a manderangan nang·ko aganengachim, Chou-ko ra·e kal·kana, Chou-ko mo, Chou-ko, saobade Chou inenga, saobade Cho inenga, saobade Chu ineba aganenga. Da·ode anga iako kal·gen, indiba anga da·ona kingking ML community-ni gita anga support bang·e man·kujaengane. Ia nibo, inoba kill man·rikjok, inoba double kill, legendary. Hai, inoba, ei, ong·angaijok double kill, ia nibora. Iasa da·nang, iakosa nanga da·nang. Amaiko aganengachim, oh, ML community gita anga oksa support man·kujaengane, unigimin oksa na·simangba jangchetbo. Angade game nimanide dongja, mandeba basija angade, manderangkode angade. Mandeba angade agreple mikkang nija. Game-koba mikkang nija, gimikan angade equal dake ero. Aro an·tangba angade gamer ha jokona. Angade ge·sa game mamangde ong·ja. Gamer ong·ani kride gimikkon kal·aero angade. Nimani dongja angade. Narrow minded ong·jaro, broad minded sa. Hai. Da·o iko nina. Nibone camping ka·enok an·chingde. De, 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 mosa de. Iba jok. Ye, iangjok. Iangjok saksade. Ye, sakgni iangjok. Double kill. Ye, Franco-ba iangjokne? Franco-ba iangjokne? Franco-ba iangjokon. Iangjok, iangjok. Ye, triple kill silangjok ede. Asole da angni teammate namenga. Support namang ong·ode mo kill de man·nade altua. Indiba support ong·siang ong·ode bon·angaia. Support sa important ga·gaia. Baitaba changde, ayau da aganabo nang·ni side lane kal·ang ong·ode takpile man·dika. Sakgni dakimna iba jokode, uni ja·man nang·ni jungler ming nang·ni roamer judi nang·ko dakchakna iba jode gipin line chiha donga ong·ode, dongkamang ong·ode, uno man·dik bibiai. Na·uno farm ka·na man·jaba, farm ka·na man·jaba jokode bonjok, ML ode. ML de farm, oho, angko salangjok. Aha. Komse kom mythic hero-ni kride alamala ka·sachakna nanga danang. Mai diki diki dokangko. Franco. Franco de mandi milaming dal·aming. Wak charonga konde Franco de. Ye, iangjok eba. Ye, iangjok. Eba double kill naki. Double kill. Ye, he, double kill ong·jok. O, angaba siang pila. Ian diki nakaiaro. Hai, ripengrang. Da·o ian ia bakon na·simangna aganatna request ka·atna. Na·simang video-ko namnika ong·ode like ka·atbo, video-ko namnikja ong·ode subscribe ka·bo. Aro na·simang maikoba bago part-ko ga·sunikako comment section aganatbo mo. Mikkangchiba namnamgipa content-rangko ra·bagen. Da·ode next video de Free Fire ong·gen. Free Fire ong·jaoba angni vlog ong·gen. Aro anga mijarango COD-ko download ka·engachim indiba maikon agangen COD. Anga 5 GB bon·jok. Changgni mancha anga download ka·e, try ka·jok download ka·na. Indiba maiba maiba dakimna mo. 100% ong·jokon, download complete ong·jokon. Technical issue, try again ine mesokaia jokona. Ani no ka·o nangpiljokode. Changgni mancha try ka·a, unon internet de bang·e bon·jokode. Double ultimate jakkalataina an·chingde. Hai, double kill, triple kill, yeah. Oh la la, iasa danang. Iasa danang. Ia ong·jok nang·ni legend skin ia. Jakkalenga. Legend skin angni nikani gita mythic-rangba ong·katgen hone. Iade rank-ni krisa skin-rangkoba donenga. Epic skin donga. Uni ja·mano legend skin ong·katjok, da·ode mythic-ba soknaba donga. Angni nikani gita de. Aro do collector de dongan. Collector de dingtang level-ni haode. Hai. Angode epic skin ge·gnisan. Epic ingipa bimingni dero. Uan Grock-ni aro iani donga. Una agrede nang·ni KOF-ni ge·gni skin donga, Karina-ni aro nang·ni Dyrroth-ni skin donga. Baskobarang ML-ni iako tariatgen anga. Oh, unstoppable. Ia double kill daba man·taijok. Ai triple kill dongsa, dongsa. Ia saba danang triple kill changgittam mancha man·e galjok ia triple kill ia round-ode. Ia match-ode, sorry. Ia slangjok. Ramam su ine jokmangade ia game-ko nade. Gipin hero-kode napla compatible ong·kuja. Anga ia ge·gniko man·mitingne Grock ming aro nang·ni ia mai machim Odette ming. Iko danga oksa nam kali ma·sibatjok. Gipin hero nangna batide. Gipin hero danga ni counter ka·na man·jaro. Sirongoba. Deba ia ge·gni hero de. Changsku changchikang siongoba angade counter ka·na dal·tui man·aijok. Gipin hero-rangsa man·dika. Oh, aro Saber-koba man·anga. Saber-kode ayo dagana kode. Jilum sai kal·an. Ye, iangjok dagangsa legendary. Maniac man·e nikkujare. Double kill. Maniac man·a krain ka nikachimba. Changsarangde man·boran digin. Mo, Maniac-na kragipa player ong·jaba alamala mistake dakide man·pabo danang. Unosa gisikrangba srang srang suang suang dakanggen. Baita sakgni da·o nienggnok. Video-kode indike bon·e nigiparangde bang·ade bang·bebija. Deba anga da·o mai daken. Indike bon·kamarango maikoba redeem code-rangko on·a dakenok aro aseng. Ianoba Dyrroth-koba katna moko gojok, wipe out ka·srangjok. En iano chinga hamjok, victory. So, dede ia recording ong·anigimin, kali victory mamakosan mesokatainok mo. Aro na·simang kill-ko na·simangna mesokatna baita kill man·anga. Dede, ino mesoka dongakon, baita kill man·ase anga ino. Ia match-o 28 man·a, 28 man·a, janggni sia, aro sakbongana assist daka. So, ripengrang, da·alni video de ian. Na·simang aganatbo comment section-o, na·simang ia video-ko nikemna enjoy ka·ama ka·ja. Enjoy ka·angode ka·sapae like ka·atbo, ripeng sakanrangna share ka·atbo, and I will see you in the next video. Until then, bye bye. I know is not